Saludi e beni agataus in Noas, su gazetinu in sardu de Canali Coranta. Bieus ite noas oindì martis dexiotu de cabudanni dusumila e dexiotu. Primiciaus cun d'una noa lampu de sa sanidadi. Paola Massidda est sa presidenti noa de sa Cunferèntzia Sòciu Sanitària de su Sulcis Igresienti. Dd'ant nominara is atrus bintitres sìndigus de s'Argiola. Est una sceda pigara a pustis chi su Governu at scrocorigau is aconciamentus fatus dae sa Regioni a sa sanidadi sarda. Massidda ananca est pronta a batallai in paris cun totu is collegas majoris de bidda. E sigheus in contu de is barrancus de sa sanidadi, una tzia manna de Igrèsias, Luciana Barchi, de norantadus annus, denunciat su chi dd'est acuntèssiu, s'ambulantza, chi aiat tzirriau po lompi a che su spidali, no at potziu aproliai finas a domu. Is infermieris dd'ant acostau sa barella a peis po mori de s'istrada disconciada. Tzia Barchi est s'esèmpiu de su discuntentu de su bixinau cosa sua in arruga Romania, Aici at impunnau contras de su Comunu, streulendiddu a manera chi arrangit s'istrada. Mauro Usai, sìndigu de sa citadi, promitit chi at a averiguai su logu in arruga Romania. Ddoi at de cumprendi si funt istradas de comunus o privadas o de atrus entis po atendi sa faina cunforma a is possibilidadis. Totus is scolas dae ariseu, totus is scientis sardus funt in iscolas e po totus is iscolas funt cuminciadas is letzionis chi ant a imparai a is duxentueduus mila trexentuetrintotu iscritus. S'assessori a s'istrutzioni Giusepi Dessena at aparau cun d'una lìtera a is scientis totus is parabenis po un'annu acadèmicu de profetu, cun aficu particulari a s'argumentu de sa dispersioni scolàstica. Ma ddoi at barrancus meda chi arriscant de fai andai a tzuculitus custa partèntzia, dae sa chistioni de certificaus po is vacinus a is fartas de maistrus po is piciocus chi tenint atras abilidadis chi funt giai setimila e no ant arriciu sceda ancora. Infine is istrobus de sa burocratzia cun is specializaus nous chi funt connoscendi immoi de is iscolas ca is gradadorias chi aparant su gradu insoru non funt ancora a disponimentu. Custa sa pelea de is suplidoris chi arriscant de essi propassaus o trigaus a tzerriai. Si summat a custa pelea cussa de su personali ATA a pustis de is tramudamentus ùrtimus, aici is sindacaus funt cumincendi a incarrerai is chèscias. RVM Domusnovas, sa furriada umanista de sa ministra Trento. Cun d'una noda posta in Facebook sa ministra de sa Difesa, Elisabetta Trenta, at arrexonau a pitzus de sa chistioni de sa gherra me in su Yemen. Ndi fait una chistioni de cuscèntzia e annuntziat chi at pediu una relata a pitzus de is negòtzius de bombas o atras armas dae s'Itàlia a s'Aràbia Saudita. Sa chistioni pertocat finas a sa Farnesina, su Ministèriu de is Afàrius cun su Disterru, tzerriau a torrai contu dae sa ministra Trento chi bolit averiguai si s'est arrispetada sa lei centuotantacincu de su millinoixentunoranta a pitzus de su cummèrciu de armas. Si sa lei no est arrispetada, Totu is acòrdius pigaus cun is siendas produsidoras de bombas, aici sa RVM de Domusnovas, ant essi scuncordaus. E in serradura narat ca su pistighìngiu cosa sua est cosa naturali e umana i est cumpartziu dae s'ONU e dae su Parlamentu Europeu e sighit acabai is gherras est de importu mannu finas po firmai su trastìgiu de is migratzionis. Ancora in contu de bombas, is assòcius chi s'afainant po furriai sa RVM a atras produsiduras po firmai su baratu de is bombas cun s'Arabia Saudita narant chi funt cunfiantzosus de su traballu de su visupresidenti de su Cunsillu Luigi Di Maio. Intre issus Sardegna Pulita e atras siglas, is associaus ant presentau un'espostu a che sa Corti Penali Internatzionali po denunciai is fatus de custas diris in Yemen. Intre is. is punnas de is assòcius ddoi at finas cudda de trasinnai paris in sa chistioni a su presidenti de sa Repùblica Sergio Mattarella che majori de is fortzas armadas e presidenti de su Cunsìgiu Superiori de sa Magistratura po averiguai si is negòtzius de is armamentus arrispetant is normas. Angelo Cremone de Sardegna Pulita est de dicia bona e cunfiantzosu po Di Maio chi anca at priminciau sa una chistioni a pitzus de s'acabu de is esportatzionis de armas a is paisus in gherra. Custu, a parri nostru, at a firmai finas is cummissas de sa RVM, narat Cremone. Po custu preguntaus a sa Regioni e a Tore Cherchi, Responsàbili de su pianu Sulcis, ancu s'afainint a agatai un'atru collocamentu a is operajus de sa RVM, chi no tenint nexi peruna po custus afàrius internatzionalis. Is eventus de oi a in giru oi a che su Palatzetu de s'isport in Carbònia, arruga de Cerridoras, ddoi at essi unu disafiu intre sa Dinamo Tàtari contras de sa Fenerbahce. S'eventu est cuncordau dae su Comitau Regionali Federatzioni Italiana Palacanestru cun s'amparu e s'agiudu de su Comunu de Carbònia e traballendi paris cun sa Pro Loco e cun sa SDIS Carbonia Calcio a cincu. S'atòbiu a is otu e mesu de merì a che su Palatzetu de s'isport in arruga de is Cerridoras. Gràtzias po s'aficu, si torraus a intendi luegus sempri innoi in Canali Coranta. Ariosu.